Hello guys, welcome back to my channel. Jotono lamsogo Tiyari vlog o. Hinkhe ang boro sokpaijak naidi, dogano sokpaijak ang taisa taisa, tamni himale yango borok phainai se ma phaisijak taisa dophra kaphra khlainai. Amse dogano phai sokpaimale tamo wngwi rwkha naidi. O juta se atwi kheno choi thangsio. Sobo sokpaio, juta bo choi rwo. Hinkhe mwnai songno se call khai ma sachio, gap pai tudi hinwi. Hinkhe norok bwkha chong tongkha na boro thanani bagwi obo borokno ringwi tongkha hinwi nai. Hinkhe chwng tini rignai nai laina naio do. Hinkhe wngkha aboni bagwi nai borok bo phaio ta, hinkhe borokno no pai tudi hinwi ma saka. Hinkhe tabuk juta thepagrana je phano. Juta thepai bai se thangnai thangya. Iko omorok bo sokpaikha. Hinkhe juta thepai paikha iko nahadi rabo rankha, tabukle thang manthotok kahai ma tongkha. Teisa kakha, hwnkhe teisa pailangkha. Hinkhe guys, iko nahadi chwng phai sokpaikha, agi je jaga paio, a jaga no do je ani vlog nai tongnai rok to sai mannai, borok hinkhe tabuk room sai kakphu do, agi hinkhe o goli no tongmani teisa ayang ukuluk dige tongma tangkhe takhe teisa bwskang dige phai sokpaikha borok, hinkhe ang call khalai khlainai se naitugwi teisa ma phaisijak, hinkhe agi hinkhe Sing store kaisa dukan tongmani, ayang dige tongmani, hinkhe tabuk hinkhe teisa bwskang dige phaikha ta. Hinkhe iko phai sokpaikha, rignai naithok naithok kari nalainani bagwi. Hinkhe tini khe ang nalainaiya do, mwnai songsi nana naio. Hinkhe borok nailaikai thung ta, hinkhe ang bo norokno phunukgano bwswk naithok naithok tong. Ekebare tamo sanai jori gwnang jat teisa nalai naio kha ta, tabuk khe oboni chol choli tongmani ba. Wngkha 2000. Atino chwng obo nailangjak. Rang boksa twi phaio ta. Amtwi hai kaisa colour tongmani. Pai thangkha bo. Mwchang sukha takle. Hinkhe aswk naithok naithok nugwi ang bo tongmaliya, blouse ma naijak kha taisa. Hinkhe ang khe bongni Insta o wngkha blue colour ni kaisa blouse nukmani mar khe naithok jakha do, hinkhe obono nanani hinwi chongwi tongmani tangwi naimani se abo pai thangkha bo. Hinkhe kom bo kwtal sokpaimani pink colour, omo onek naithok kha. Hinkhe pink colour rok khe ang khe aswk mane blouse nangjakya ta, ang khe athini bagwi nai pink hinkhe ang naliya. Hinkhe iko rignai nakha duita, tamni bono kuphur bai, tamni bono kisa khoyari kahai ta dui set nakha, hinkhe yang bo naidi naithok naithok tongo, wngko tamni bwthai gwnang jat, hinkhe ang bo kaisa nai naikha, nai naikha na ta twiwi bo tahai nang ang bai mwna mwchang nanale muchung sugo do pura naithok naithok ekebare tam sanai, hinkhe tophano rang kwrwi kho do tabuk nai maya kho ta, hinkhe naidi ko naithokmani tam sanai. Hinkhe je nanai rok naphai mano borok dam kwlai kwlai khe rinai hinwi sao ta, iko 3000, 3.5, 4.5, mane 4.5 wngya, 4000 aswk rok ta, ang abo bwthaino bujiwi dam wngnai hinwi sao ta, aswk khe naithok naithok tam sanai ang pura nukha hinkhe nana muchung. Rignai hinkha hinkhe nalaikha do amse. Ang khe blue colour blouse kaisa bongni Insta o nugwi naithok tongma ta, hinkhe nasinai hinwi chong tongmani amse pai thangkha, ma manliya hinkhe, hinkhe bwkhao kisa dukhu nangwi naino ang tabuk bwkhano samlogwi thangwi phirogwi ma tongkha. Hinkhe tabuk o bwrwima rok kisa jumper rok nailainai phu, hinkhe thang gana Sukuntala thangma le. Hingke guys, Sukuntola thana hamni Sukuntola thangliya, Max o se phailaikha, hingke to oro waisa phano habya kudo, hingke mwnai song habnai hinwi sao khe ba phailaikha ta, hingke nai naikhna kho botwi botwi tong, ang to kunu phan naiya tini ang bong logi sim se berainai, hingke entry khaikhe ta nahadi, ani mwnai ti tamno naithokjak kha, ekdom jumper khom khom khaino tile tisakha do, tangwi nai mano ekdom soft soft ekdom aram nangsugo, hingke bini dam bo sailab kwrwi ekebare rini mote no dam bo hilik ekebare tam sanai, hingke ang oro waisa phano phaijakya do, agi waisa phaimani aphuru khe ri rok aswk naithok kwrwi kintu jumper tini phainamani aswk je thas thas aswk naithok naithok oboni price nai naigdi prai 3000 ekebare o top bo nala naithok kharma singsa wngwi tongo pura hingke eko. Mwnai yalwkti bo nanani bagwi nai naikha, naithok naithok tongsugo pura amtahai wngkha ta jotono crop mangno bisi bango bisi bak, hingke borok khe to nalai sukha, hingke to bong logi logi beraiwi omtwi khai haino yang waisa yang waisa wngwi tongkha ta, eko omtwi rok naithok naithok khunjuni top rok. Tam sanai, no rang kwrwi jora hwnkha hwnkhe, manwi bo mar khe naithok naithok nugo si do. Ang khe sob somoi no ate hai rang kwrwi jora hwnkhe manwi naithok naithok nuknai. Hwnkhe rang tongma jora hwnkhe manwi phano naithok nukya wngnai, tamni sanai. Hwnkhe nahadi eko, o putla rok naithok naithok, oboni dam se nai naibaidi. 700 obo se. Hey, nari. Hingke manwi paibainai ongkhorlaikha, hingke mwnai yalwkti bo hostel thangsinai, hingke bono gari kari rohornani bagwino chwng naharlai tongo ta, hingke bono rohorbai yakobai chwng tak phai sobaikha Bag Bazar o, oro bo manwi nalainai pho, hingke nai naigana kho bisingo thangwi tamo najakno. Hingke phaini phaiba shoe juta naithok naithok tongo. Hingke shoe juta nai nailaikha, ang khe bo naithokjakha ta se chikon. Hingke nai naigana ta bom tahai najakno. Kosom no nanai hinwi chongwi tongo. Tophano nai naigana kho ta bom tahai najakno. Hingke guys, eko juta na bai se taisa tabuk duphung duphung khe ma dolaikha tamni himale dogan ni hoite call phai tongkha doti phaikha di hinwi nai. Hingke tabuk oro se ma phailaio kai eko nahadi. Hingke yang borok phaijak do, hingke ang hingke to o borokno khibi se kharma phaisio. Eko yango gari bara rilai tonglai kho. Borokno barno khibi kai phaikha ang. Aswk laina ma dosuka. Hingke yango phai sok paijak, wngkha OnePlus mobile do display change khaijaknai, hingke ta back panel change khaijaknai. Hingke norokno tini phunukgano ang, mane display change khaimani, back panel change khaimani ta. Hingke tabuk obono khulukjaknai, khuluknani bagwi oro machine o tonwi rigra kha ta. Hingke oboni back panel kwbai to khulugwi parikha, tabuk hingke oroni nut rok khulugwi tongjago, obo khuluk paikha hingke tabuk hingke ongo khaijak sinai ta. Back panel dam to, aboni bagwi se. Back panel duita, back panel duita quality tongo. Like same original hingke dam wngnai, jodi ang original sada jodi copy type rwo hingke kom wngnai, but oboni material mwkhang je material mwkhang khe nuknai je obo le copy se. Back panel pura original. budget khe abo. 22,000 joto 18. Khulugwi akoi paikha, tabuk khe mobile poriskar khai tongjago, mane agini atha kwcham no kaham khe poriskar khaio, abo poriskar khaiya hwnkhe display kaham khe achukya wngo, kunu somoyo hwnkhe o atha kwcham kwplak kwplak wng tongmani aborok nangwi phano display teisa kwtal phano thangwi paio, athini bagwi abono bo poriskar ma khaio, hwnkhe tabuk khe teisa atha kwtal lagwi tongjago, orono display thepajaknai, aboni bagwi nai ta. Hwnkhe guys, display ni kam khe to paikha do, hwnkhe tabuk khe back panel ni kam taiko, back panel bo thepai ri paikha, hwnkhe back panel bo dam komi jat tongo, dam kwbang jat tongo, hwnkhe borok khe to motamoti dam kwbang jat no nakha do, hwnkhe display hwnkhe kisa dam kom ni jat no nakha ta, to phano dam komi jat no phano se obo kisa dam se wngwi thangkha, tamni khe mobile dami jat bele, hwnkhe model no bujiwi omo bo dam kwbango, dam kisa wngo. Hwnkhe guys, norok jodi mobile swnamna muchungkha hwnkhe chini dogano phai swnam phai mano. Chini dogan wngkha Abhoynagar Bridge Laidorop do, SK Mobile Repairing doganni bumung wngkha. Hwnkhe tini ni bagwi aswk jora no, malaino next vlog o, tata, bye bye, good night, jotono hor kaham.